5G kasutamiseks mobiilis vajad 5G toega nutiseadet ja mobiilipaketti. Kui valid omale Telia e-poest uut nutitelefoni, on mugav kasutada 5G filtrit. Nii kuvatakse sulle ainult need seadmed, millel on 5G tugi olemas. Kui tahad teada, kas sinu olemasolev Androidi seade toetab 5G-d, siis vaata oma mobiilsidevõrgu seadeid. Kui näed, et loetelus on ka 5G-võrk, siis on sinu seadmel tugi olemas. Apple seadmetel on 5G-tugi alates iPhone 12. Põlvkonnast ning SE-mudeli teisest põlvkonnast. 5G-tugi on kõigis Telia mobiilipakettides, mille maht on 20 gigabaiti või enam. Kui soovid kasutada 5G koduinternetti, sisesta lihtsalt Telia kodulehele oma aadress. Nii pakutakse sulle alati kõige kiiremaid ühendusi, mis on sinu aadressil saadaval, sõltumata tehnoloogiast. 5G võrgu leviala laieneb pidevalt. Täpseima ning värskeima info levialade kohta leiad samuti Telia kodulehelt. Uuri lähemalt!